yiwen icennu, icennu. Yeɛni, il a une belle voix, icennu, igerrez. Mačči d lɛib ad iruḥ ar win ixeddmen. Bien sûr. Ad s-d-yefk ad yexdem. Heureusement. Umeɛna ma yella tesserwateḍ-d aserwet berra n wannar, ula d ak-yiwen ara a ɛemmi Saɛid. Est-ce que yexdem akka Lḥesnawi? Yexdem akka Dda Sliman? Yexdem akka Zaruq Ɛlawa? Yexdem Ddeḥman akkagi, Ddeḥman Ḥaraci? Xedmen akkagi iqdimen, ɛeddan des chanteurs quand même, fell-asen yeɛfu Rebbi wigad yemmuten, llan wigad mazal ddren, ad sen-yesseɣzef Rebbi di leɛmer. Llan, ana ẓriɣ amek. Mais ahan ur walaɣ ara nekkini, ccɣel am wakken ilaq kullec d netta. Ar deqqal umbeɛd imaren ad k-d-yeɛrek yir awren, dɣa salam ɛlikum. Donc, win yessnen yettcawar d cci. Ẓriɣ ad k-d-iniɣ n wawal, win, axaṭer ulac win yessnen, d lekdeb akk akken yiwen ssneɣ. Ma yella ad twalaḍ iman-ik d acu txedmeḍ, ilaq ad testeqsiḍ bab n wawal. Ulamma ur ixeddem ara ayen txeddmeḍ keččini. Tettaṭṭaf ar l'auteur et cetera. Ad qqimeɣ 5, 6 swayeɛ di la chanson, a ɛemmi Saɛid, ttpiniɣ iman-iw chaque jour. Tettpiniḍ iman-ik ay argaz lɛali, wagi d lfen. Neɣ ma ulac ur xeddem ara. Atan wamek akka i yeẓra nekkini, et puis, ma akka i k-d-nniɣ tura, mačči d lɛib ma yella yiwen ad iruḥ ar wayeḍ, ad s-yini: Ayɣer ad ten-yawi yid-s winna? Nḥemmel, yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Ɛli, nḥemmel akka ticki, Ilaq ad yili. Ticki ilmeẓyen-nneɣ ḥemmlen taẓuri, ḥemmlen lfen, ttasmen diɣen akit ɣef teqbaylit, i wakken ad xedmen ayen lɛali. Tura ma yili netta yettasem ɣef teqbaylit, win akken yettarun yettasem ɣef teqbaylit, ad d-mlalen di sin. Atan ihi, ḥṣu-k-id, ad d-fken i teqbaylit. Ad d-fken, ad d-fken. Imi ma yella win ijbed iman-is, yerra akka d akessar, wayeḍ yerra d asawen. Anwa ara d-ifken? Azekka bqaw ɛla xir, d ulac kan ad nɣellet. Atan, ahan wamek, nekkini, ass-a walaɣ qqareɣ mačči d lɛib. Ad truḥem, llan ugad yettarun, mačči d lɛib, ad truḥ ar win yettarun, ad k-d-yefk, mačči d aɣbel. Mačči dagi kan ar ɣer-neɣ, mačči deg-neɣ, xeddmen akk lecɣal-agi, ma anda ddunit kamel, di ddunit kamel. Akka i iga ubrid, akka i iga tẓuri. Mi nekkni dagi xaṭi. Ma dagi, ala ɛli. Llan kra akka, ttemɛawanen lɣaci, tura akken yebɣu yili lḥal. Wallah, llan kra mi d asen-tesliḍ ma teččiḍ ssmana, ad teqqimeḍ ad k-yeɛreq akk lqut akk. Ad nuɣal ar wayeḍ n tezlatin nniḍen. Voilà. Ad nruḥ, y a pas de problème. Ad d-nkemmel kan akka deg yemɣaren-agi. Akken k-yehwa, akken k-yehwa. Ih, ad d-nkemmel, umbeɛd ad nuɣal ar wayeḍ. Acu ara tuɣaleḍ abrid-agi? Ad nuɣal daɣen ar umɣar-agi-nneɣ yellan dagi deg udrar. Ad d-neddem yiwen, yaswa, syagi ɣur-neɣ, seg Iḥesnawen, ad nruḥ s adrar direct, ad d-neddem yiwen seg udrar. Akken k-yehwa. Ihi, voilà, ad nwet kan ad d-neddem daya. I lebɣi-nwen ihi, Ɛli Bugaref. Lecyax-nneɣ, et puis, ass-agi d nnuba-nsen. Nekkni mazal-aɣ, aql-aɣ nella. Nihni ruḥen, nekkni ilaq ad ten-id-nḍekker. Ilaq, ilaq. Akken i d-nedder nekkni, ara ɣ-d-addren wiyaḍ azekka. D ayen yessarem. Neɣ mulac. Ha? Ad aɣ-qqaren daɛna. Nniɣ-ak. Attan taluft. Voilà, ad d-yefk Rebbi lehna. Ṣṣeḥ lweqt aɣeddar, win i ɣ-yesserwan lhemm. Ma neṣber, neẓra nenṭer, ma neḥmeq, neẓra neḍlem. Ur d aɣ-yenfiɛ ma nehder, ur yenfiɛ ma nessusem. Kul yum fell-aɣ tḥebber, amek akken ara nexdem? Ur d aɣ-yenfiɛ ma nehder, ur yenfiɛ ma nessusem. Kul yum fell-aɣ tḥebber, amek akken ara nexdem? leqraya, terwi-yaɣ lɛeqliya. Baba-s yenker-it mmi-s, akka i d lweqt aɣeddaṛ. Tura mi tzad leqraya, terwi-yaɣ lɛeqliya. Baba-s yenker-it mmi-s, akka i d lweqt aɣeddaṛ. Leɛqel-nni n zik yekfa, kulci nɣit dus leḥmaq. Lweqt ibeddel ṣṣifa, ay akken i s-nexdem neɛwaq. Kulci yuɣal d lḥirfa, yekker umulabi lafa, nneɛma tɣab si leswaq, akka i d lweqt aɣeddaṛ. Kulci yuɣal d lḥirfa, yekker umulabi lafɛa, nneɛma tɣab si leswaq, akka i d lweqt aɣeddaṛ. Ṣaḥ d aɣeddaṛ, win ɣ-yesseṛwan lhemm. Ma neṣber, neẓra nenḍer, ma neḥmeq, neẓra neḍlem. Ur d aɣ-yenfiɛ ma nehder, ur yenfiɛ ma nessusem. Kul yum fell-aɣ d aḥebber, amek akken ara nexdem, amek akken ara nexdem, amek akken ara nexdem. Tanemmirt, tanemmirt, gma-tneɣ Ɛli Bugerfa, tanemmirt imeddukal-nneɣ yellan dagi tikkelt nniḍen, Belɛid Bumeẓyan, Malek Isɛed, tanemmirt i Ḥsen Tihari, Čuluḍ, tanemmirt i Meẓyan Ǧudiɛ, tanemmirt i Belɛid Abilla, tanemmirt i Sɛid Diri, tanemmirt i Sukri Ɛmer, tanemmirt-nwen i tikkelt nniḍen. Ɛli, Anɛam. D uḍan n Remḍan. D deg. Uḍan n Remḍan, ya. Neẓra belli ddeqs aseggas-agi ahat ttilint tmeɣriwin. Ur ẓriɣ ara keččini ma Sɛiɣ kra les galas, ma ayen ara nexdem, ncallah. Sɛiɣ yiwen ad ɣas lazekka. Anida? Mardi. Dagi deg Iɣil Lmal. Llant tmeɣriwin nniḍen, ssehrat, leḥbab. Nxeddem akka tikwal, ma ad nemlal akk nxeddem. Aǧu kan, semḥ-iyi, han ttwaliɣ lɣaci zehhren di Facebook. Alors, ad sen-iniɣ azul fell-awen, ula d kenwi, ibarek Rebbi mliḥ, mliḥ. D kenwi ay aɣ-yettarran lkuraj. Yis-wen i nella. Ahan ad d-ceggɛen akk, ad sen-ibarek Rebbi. Neslim akk fell-asen. Voilà, neslim fell-asen, sagi s Radio Tizi Uzzu. Ma nniḍen, nniɣ-ak, sɛiɣ même le 27 di la salle deg winat deg Iɛeẓẓugen. Sɛiɣ dagi di tirmit-nneɣ. Nesɛa akkagi kra les galas, neɣ? D anebdu diɣen i d-iteddun. Ncallah. Ncallah, sin iseggasen-agi, nenna-t-id zgellin. Ncallah. Nṭerren ciṭuḥ inaẓuren-nneɣ. Ouais. Nessaram ad ilint tmeɣriwin, ad ilint, ncallah, ncallah, ncallah. Ad ilint akkagi, ncallah ad ilin lfuruḥ, ad ferḥen akk yimdanen. Ad ilin lfuruḥ. Ad mlilen xersum ulawen, ad qeṣṣren ciṭuḥ. Bien sûr, ad t-id-neḥku yakk daɣen d anebdu. Ad d-neḥku yakk. Acu ad txedmeḍ? Ad nuɣal ar tidak. Ma acu ad txedmeḍ, ma yella, ma yewwi-d ad nuɣal, ad nuɣal. Ɛli Bugerfa, ad nuɣal ɣer waɛbar n tezlatin-inek. Ur ẓriɣ ara kan ma d agla d ajdid neɣ ajdid. Teqdim. Akken i k-yehwa, ur mazal ara, ugadeɣ. Ajdid qerriḥ diddi. 15 n ddqayeq, nesɛa azal n 15 n ddqayeq. Ah, ouais. Mi ad d-naker akka yiwet neɣ snat kan akka d timecṭaḥ. Ad neɛreḍ ad nexdem, azal n snat, snat lɛali. Akken twalaḍ, tura kun akken yella lḥal seg sumsa-dagi. Akka. Wellah a sidi ar d ddawat-agi mi ruḥeɣ ar ɣur-s, aya, tant pis deg ujilban ma iḍaɛ. Aya. Ur ttru, ur ttru, ur ttru, sfeḍ imeṭṭawen-im. Ur ḥekku, ur ḥekku, ur ḥekku, jmeɛ lesrar-im. Dayenni, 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 yura-d wayagi. Sliɣ ar zeft n lemḥan, teswecwleḍ deg uxxam-im. Sfeḍt ayen kem-isferḥen, reṣṣat tagust deg wul-im, s teḍsa i kem-idhen lḥess-im, a lemri tettkukruḍ udem-im, d ajenwi lhedra n medden, ɣur-m ad tesgujleḍ arraw-im, ɣur-m ad tesgujleḍ arraw-im. Ur ttru, ur ttru, ur ttru, sfeḍ imeṭṭawen-im. Ur ḥekku, ur ḥekku, ur ḥekku, jmeɛ lesrar-im. Dayenni, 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 yura-d wayagi. Tɣaḍ-iyi ula i d am-xedmeɣ, tiyita-m teswi tasa. Zzman s waḍ ad yettwaɛdaɣ, yal yiwen amek i d as-teḍra. Ɣer Sidi Rebbi ay dɛiɣ, ayen n dir ur kem-ittḥasab ara. D tafat ay d am-bɣiɣ, di lehna ad tɛiceḍ azekka, di lehna ad tɛiceḍ azekka. Ur ttru, ur ttru, ur ttru, sfeḍ imeṭṭawen-im. Ur ḥekku, ur ḥekku, ur ḥekku, jmeɛ lesrar-im. Dayenni, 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 yura-d wayagi. Acḥal d tid yellan am kemm, nnig n ṣṣber ay ṣebrent. Baraka ttrebg deg uɣeblan-inem, neɣ mulac tirga-m xerbent. Sewseɛ ciṭ lxaṭer-inem, bezzaf ɣur-s ay d-nnecmat. Selmed ayen ilhan i dderya-inem, akken bɣunt ilint ad fakent, akken Lebɣi ad fakken. Ur ttru, ur ttru, ur ttru, sfeḍ imeṭṭawen-im. Ur ḥekku, ur ḥekku, ur ḥekku, jmeɛ lesrar-im. Dayenni, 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 yura-d wayagi. Dayenni yura-d wayagi. Tanemmirt tameqqrant i gma-tneɣ Ɛli Bugerfa, tanemmirt-inek, tanemmirt i yimeddukal-nneɣ yellan dagi yid-neɣ, tanemmirt i kunemti, kunwi yellan ici ɣer tmurt n Radyu n Tizi Uzzu. Nessaram tesɛeddim yid-neɣ lweqt yelhan, 93.0 FM, d uḍan n Remḍan, srid si Tizi. Tanemmirt tameqqrant, Ɛli, ad ttmektiɣ kan. Ɛli Bugerfa ɣur-s rebɛa les albums, yessewjad wis xemsa, kra n tezlatin ara d-yeffɣen, nessaram ur ttɛeṭṭilent ara. Kra n tmeɣriwin, ahat kra n ttiɛadat yebda-ten-id zgelin di Remḍan-agi, mbeɛd diɣen akit Remḍan-agi d anebdu ayen i d-iteddun. Ncallah. Ad nuɣal diɣen akit ama d ddin. Amek ihi, kullec ad igerrez dayagi. Ɛli a gma, uqbel ahat i bɛaḍ tezlatin tineggura, ur ẓriɣ ara d acu ad d-tiniḍ i wigad ɣ-d-isellen, d acu ad d-tiniḍ i wigad k-iḥemmlen, d acu ad d-tiniḍ i wigad ɣ-d-ittabaɛen, ama s ttawil-agi non, non, sur le Facebook, neɣ s ttawil-agi daɣen akit n ṛṛadyu. Ad sen-ibarek Ṛebbi irkelli i wigad ad d-isemḥasen, i wigad ad d-ittabaɛen. Akken i d-iyi-ḥemmlen i ten-ḥemmleɣ ula d nekk. Lemmer d ulac nihni ur d-sɛan ara lkuraǧ. Tidet kan, ur ilaq ara bnadem ad yeskaddeb. S wigad-agi i nella. Yella wasmi tleḥḥuḍ akka deg ubrid, iruḥ-d yiwen ar ɣur-k, yenna-k Ɛli, Ccix Ɛli, ɛṭak ṣṣeḥḥa, yefka-yak-d tabɣest, afud. Kul ass ccɣel. Ih, kul ass. D wigad-agi. Ttarran-ak-d afud, afud. Iɣeblan ččan-aneɣ, mi wigad-agi, ma ten-twalaḍ ad tferḥeḍ. Ad d-ak-d-ini yiwen awal ad tt-necraḥ. Ih, tidet kan i yellan, ad d-nini kan tidet. Eh, voilà. Ad ak-d-ini yiwen lḥaǧa, deg wayen ɣef ay tɛetbeḍ, deg wayen ɣef ay tessufriḍ, ɣef ay turiḍ, et cetera, i txedmeḍ, tuzzleḍ, et cetera. Ma ak-d-ini yiwen akka lḥaǧa fell-as. Tettnadiḍ Ɛli ma tettaruḍ? Ḥemmleɣ a mmi-s. Awa, ḥemmleɣ lecɣal-agi. Ḥemmleɣ ad skefleɣ. Taqabact daymen daxel lammal n ṭumubil. Mi wwḍeɣ s asif ad ɣliɣ deg idurar, nejbed kan skefleɣ awal. C'est comme ça, akkagi kan. Ma mačči akkagi, ur tezmireḍ ara ad tɛeddiḍ a mmi-s. Ur tezmireḍ ara ad tkellxeḍ ugad-agi. Ugad-agi ad d-semḥasen, ḥemmlen tezdeg, c'est comme ça. Ilaq ad tnadiḍ, ilaq ad tɛetbeḍ. Ḍebber aqerru-k. Ḍebber aqerru-k, neɣ ma ulac a gma, imaṣuten ad tettqellibeḍ, ur ten-tettafeḍ ara. Les carreleurs ur ten-tettafeḍ ara. Les peintres ulac. Aplombier ulac, ḥefḍen akk igiṭar. A gma, neɣ ma ulac a gma, ɛeddiw kan lmitier-agi nniḍen. Ula ken-iwen ara lecɣal-agi. Rẓ aqerru-k akken yebbeḥ, neɣ ma ulac a gma yeqfel useksut. Tanemmirt tameqqrant i tikkelt nniḍen, Ɛli Bugerfa, yellan yid-neɣ yiḍ-agi, tameddit n wass-agi, tanemmirt-inek. Nefreḥ imi telliḍ iḍ-agi yid-neɣ. Nessaram daɣen ad k-id-ferḥen wigad yettilin yid-neɣ lawan-agi, deg wuḍan n Remḍan si Tizi. Dagi, di tzeqqa n Ferḥat Umalu, n Ṛṛadyu n Tizi Uzzu. Nefreḥ ayen din yis-wen, kunwi akk yellan dagi. Ur neẓri ara amek i ilaq. Izen d-nernu yiwet ma bɣan, bien sûr. Ar uwaren-agi inu, muqleɣ ad ddmeɣ yiwet, ad d-rkeɣ yiwet, ad waliɣ amek. Aha, amek. Akka. Tanemmirt-inek, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Ɛli a gma. Aha, amek yella ccɣel. Sin akkin, mazal ad nkemmel yid-wen. Almi d ttnaṣfa n yiḍ, ad yili daɣen akit umeddakel-nneɣ Muḥ Buyeḥyaw. Bien sûr. Mačči d aɣbel. Ad nruḥ ihi. Bien sûr. Et voilà. Yettaḍsa Belɛid. Yettnecraḥ a Belɛid. Ha? Ilaq ad tiliḍ d afennan di kullec. D afennan di kullec. Ẓer ma teqqimeḍ akked Lwennas, Allah yerḥem. Allah yerḥem. Ilaq ad teṭṭfeḍ taɛebbuḍt-ik. Tesmektaḍ-aɣ-d yiwen ubrid. Ewa. Kra n tallit-ines. Anef kan, anef. Anef kan, anef. xesreɣ. Iɛreq-iyi wass d yiḍ seg wasmi tbeɛdeḍ. Di tasa yezrew usemmiḍ, allaɣ yettcewwleɣ, ur hennaɣ ara. Tcedha-kem tiṭ i tmuɣli-w, d lesnin acḥal ayagi ur tḍal fell-am. Wissen ahat ula d kemmini, ma yella akka am nekkini, ttẓuruɣ-d alɣim. Neɣ ad iniɣ dayen, ffɣeɣ si ttexmam-im, nekk ur ad yi-tferḍeɣ i d-yeǧǧa ssem-im. La kem-id-ttadreɣ, ur ttaneɣ ara. Wid yellan am nekk, uɣen yir tita. Ulac d acu d as-teǧǧiḍ i wul tesnuɣna. Ttun ameskin ay terḥiḍ, leḥzen-is tessusreḍ. Ulac d acu d as-teǧǧiḍ i wul tesnuɣna. Ttun ameskin ay terḥiḍ, leḥzen-is tessusreḍ. Iɛreq-iyi wass d yiḍ seg wasmi tbeɛdeḍ. Di tasa yezrew usemmiḍ, allaɣ yettcewwleɣ, ur hennaɣ ara. Bninit wussan-nni, makken leqqaqet temẓi, ɛeddan kan akka. Ur nefti nekk yid-m akkenni, iseggex weḥd-i d tayri, i k-ssneɣ yegla. Tafat n qedwa, i ṭṭlam la nhemmel, deg-neɣ yir tita, tzad tkemmel, ur nɣellet ara, ḥerkiten, tenḍel lemḥibba, tefles asirem, ulac d acu d as-teǧǧiḍ i wul tesnuɣna. Ttun ameskin ay terḥiḍ, leḥzen-is tessusreḍ, ulac d acu d as-teǧǧiḍ i wul tesnuɣna. Ttun ameskin ay terḥiḍ, leḥzen-is tessusreḍ. Iɛreq-iyi wass d yiḍ seg wasmi tbeɛdeḍ. Di tasa yezrew usemmiḍ, allaɣ yettcewwleɣ, ur hennaɣ ara, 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 ur hennaɣ ara dayen, ur hennaɣ ara, ur hennaɣ ara. Tanemmirt-nwen. Voilà. Tanemmirt, Ali Bouguerfa, tanemmirt d tameqqrant Ali a gma, nessaram-ak lehna. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Nessaram-ak aṭas n wafud, waṭas n tezmert. I wid yellan akk am nekk, ncallah. Mennaɣ-asen. Tanemmirt Ali Bouguerfa, tanemmirt i Belɛid Gumeẓyan, tanemmirt i Malik Isɛad, tanemmirt i Ḥsen Tihari Čuluṭ, tanemmirt i Meẓyan Ǧudar, tanemmirt i Belɛid Abillah, Saɛid Drik, tanemmirt i Sukri Ɛmer, tanemmirt-nkent, tanemmirt-nwen. U kenwi yellan yid-neɣ srid ɣef lmujin n Radyu n Tizi Uzzu, nessaram tesɛeddim yid-neɣ lewqat yelhan. Tanemmirt a Ali, ur ẓriɣ ara d acu ad d-tiniḍ di taggara, nessaram ad nemlil. Ncallah, mazal ussan a ɛemmi Saɛid, ad nemlal ncallah. Ma yekteb uxellaq. Tura ma yella ur d-tzal leɛmer, acu ara txedmeḍ? Ncallah ad yiɣzif, ad yiɣzif leɛmer. Mačči d nekkni i tt-iḥekmen. Wa d ilin ifadden. Ncallah a Sidi Ṛebbi. Nessaram. Ad nuɣal ad nawi ajdid ncallah i watmaten-agi-nneɣ. Ad sen-iniɣ i wigad-agi d-iqqimen yid-i, ad sen-ibarek Ṛebbi. I wigad-agi d-ittabaɛen akk deg Facebook, rran-iyi-d lkuraǧ mliḥ, mliḥ, mliḥ. Ad sen-ibarek Ṛebbi mliḥ, mliḥ. Ula d nekkini, ferḥeɣ yes-sen. Wa d-ifk Ṛebbi lehna. Ad sen-iniɣ akk imeddukal-agi-inu, Belɛid Nnuḥ newwi-t-id si Larebɛa n At Iraten. Seg Iɛebbuden. Seg Iɛebbuden, ula d Iɛebbuden d Larebɛa. Ur ttagad, ayen si tekkiḍ d asawen. Voilà. Alors, voilà, watmaten-agi-inu akk yellan dagi. I leḥbab, Akken ma llan, i keččini a ɛemmi Saɛid. Ak-iniɣ yiwen n wawal, ad irḥem Rebbi taɛebbuḍt-ik irwan a ɛemmi Saɛid. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt tameqqrant. Ferḥeɣ yes-k ula d nekkini. Imi ddeqs, axaṭer lekdeb diri-t, ddeqs i d-ndikubri dagini, aɛṭaken ṣṣeḥḥa irkul ɛla kulli ḥal, ama d kečč ama d wigad ukud tqeddceḍ dagi di ṛṛadyu, ddeqs ifennanen i d-ndikubri. Gar-as i kunwi, ad awen-ibarek Ṛebbi. Tanemmirt ula d kečč, Ɛli a gma. Nessaram ad tiliḍ yid-neɣ alammi d ttnaṣfa n yiḍ. Bien sûr, ad nsemḥess i xuya Muḥ. D gma-tneɣ diɣen akid Muḥ. Tanemmirt-nwen, ad d-nuɣal ɣer-wen ar deqqal, mbeɛd kra isallen akked urfiq-nneɣ Ferḥat Biri, yellan ula d netta dagi yid-neɣ. Sin akkin, ad nkemmel diɣen akid ssaɛa nniḍen d umeddakel-nneɣ Muḥ Buyeḥyawi, uli-ken di ttiɛad, almi d ttnaṣfa n yiḍ.